Paali. Sisimiormiut oqalussinnaavit? Misilissavara. Aamma. Sisimiormiut oqaloqisaat. Naluara qanoq pikkoritsiginerlunga. Kisianni suu ajorpalunngilaq ilaa. Imaluunniit. Sii. Suu. Okay. Misiliivugut. Suu. Misiliivugut. Tai pikkorinngitsutit. Ai. Illarnarama. Suu. Sunama siulliullugu takuniaripput. Tassaana taakkua aappariit eqianalaarsinnaasartut. Pitsiluungaarlu, suu. Tai pitseralak. Ila, tai taanna ilumut nukillalaarnartaqaaq. Kisianni imaattoq, Unnia Ungaaq aamma ilaatigut eqianarsinnaasartoq. Ila. Suu, takulaariartigu aat. Suu. Nå. Sinalaarlunga ima oqaloqatigiitaassaagut. Sooruna? Oqaloqatigiitaassaagut. Hej, Johanne. Ungaaq oqaloqatigerusukkaanga. Immaqa qimalerpaanga. Qanisiussaanga. Aap, aap. Kisianni qanoq iluamik pissagakku. Aap, aap. Isiliivikkami angainaa, bye. Suu. Qimanniarpinga. Tak, aasinaasiit suna tamaat ajornerpaamik saatsereerlugu. Illimmi una oqaloqatigerusukkimma. Joo, oqaloqatigiulluni ajorami. Naa. Pisariaqartipparput. Tupattungaana. Isumaqarlunga makeupit akisoorujuusut. Aap. Ajunngilatit. Qiangaanga. Naa, qiangaanga. Takusinnaavara qiasutit. Naamik. Qiangaanga. Ajunngilanga. Taama isikkoqartarputit. Ajunngilanga. Nuannarinngilanga qiangaangavit. Aa, massakkut qianngilanga. Qiaqqammertut takusinnaavara. Naamik. Naak, aaqqippallappakka. Ajunngilatit, sulilluarpit? Oqaaseqalaarlanga uanga. Ila. Aap. Qatsutigivikkakku una. Taama pissuseqartutit. Taamaattumik oqaloqatiginiarakkit. Aaqqippunga. Johanilluunniit takusinnimma aamma ilassiat takusinnaavaa qanoq pissusilersornersutit. Naa, asassara ajunngilaq. Ajornavianngilagut, stressilaaravit, imaluunniit. Taku uannungaasiit tutsilerpat, uannungaasiit tutsilerpat. Utoqqatserpunga. Utoqqatserpunga. Kisianni. Naluaraluunniit suminngaanniit aallartissanerlunga. Ajornaqaaq. Okay. Siulleq eqqaarusuppara. Qatsutigivippara uanga suna tamaat isumagisariaqarlunga. Utoqqatserpunga. Suna tamaat isumagisarpara. Utoqqatserpunga. Taamaasioqqissanngilanga. Inuusinnaanngilanga illeqanngitsoq. Eqqarsaatigilaarlugu. Ima, iggatissavakkit. Taavalu biiliuttuaannalerlutit. Uanga pisiassakka nammineq pisiarisalissavakka. Arsaattorsinnaavunga. Aap, aap. Aamma kammalaatitit qaaqqussavatit. Ima, paajatorusukkussi qassilluunniit, tipaartariaqanngilagut taakkununnga. Uanga hvidviniseqqissanngilanga. Ila. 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 Aap. Aap. Utoqqatserpunga. Aamma? Aamma suna? Naa, ima aamma imaattussaanga. Massageiassavakkit, massageiartuaannalissavakkit. Aamma pinnersaatit akikinnerulaaq pisiarisalissavakka. Kisianni pinnersartassuunga pillutit. Ila. Aamma qiasarunnaalaarama. Aap. Qiangaanga pinniittorujorujorunngortaravit. Aap. Qiaqqissanngilanga. Ila. Ilimaginngilaat taamaassinnaasutut. Aa, naamik, filmertarunnaassuugut qianartunik. Illit filmi nuannarisutit kisimik isiginnaartalissavagut, ilaa? Qianarpatami taakku? Naamik, taakkua uanga qiassanngilanga, qiaqqanngisaannassuunga. Ilaa. Marluusinnaagutta naammagivara. Aamma unnugu kaagiliutissavakkit Johaniunngitsoq. Johani takoqqittariaqanngilarput illit eqiagissagukku. Kammalaatikka aamma tamarmik alarsinnaavakka. Tassa! Aap, aap, tassa, unippunga. Nipangissuunga. Aap. Aap. Ja. Soorlu taamaattuaannartut. Naamik, unippunga. Sorusuppit angerlarutta? Suit. Toqqassarpukkamikkamik. Aa, ajunngilaq. Paasisinnaavakkit uangaana aamma ajortunga. Uangaana eqianartunga. Kamaffigerusunngikkaluarpakka, umuunilaarpunga. Aa, ajunngilaq. Ajunngilaq. Kamaffigerusunngikkaluarpakka. Ajunngilaq. Ilaatigut kamalaartaruit ajunngilaq. Ilaa. Neriorsorpakka kamaqqinniarnanga. Aa, asavak. Aa. Ungaa qissaseq. Oh. Ai, sunaaffa. Ilaa. Tassami. Aamma nalusarparput ilaa. Qaanginnaa takusaratsigu. Ilumut, ilaa. Nalilersinnaarpiarneq ajorpunga. Ja. Aamma naliliisussaavugut, naa. Asuki. Asuki, ja, uanga massakkut taama isoqalinniarpunga. Okay. Nå, kisianni timersornikuugatta taanna, ilaa timersorneq ingerlatalernikuugatsigu. Taama misiliigatta. Pikkorinaarsorsuarlutalu Maalimik. Assut Maali ingasappaa. Ja, Maali pikkorittukuluuvoq. Wow. Assut. Assukulooq. Assut. Assut. Nå, kisianni tassa timersornerput immaqa takulaarutsigu. Ja. Ullumikkut taekwondortussaavugut. Pissanganaq. Ii. Maali. Ja. Naja. Nalunngilisiuk nunarsuaq tamakkerlugu kalaallit taekwondortartut pitsaanerpaanut ilaasuut? Ingasassuaq. Ila. Ila. Taamaattumik ullumikkut sungiusaasussagut nunarsuarmi pikkorinnerpaanut ilaapput. Tassa tullimi nunarsuarmi pikkorinnerpaanut tallimanut ilaasoq Lars Lennart Abelsen aamma Europami frikampimi pikkorinnerpaanut qulinut ilaasoq Daniel Plato Christiansen, taakkualu sungiusaasuat Louis Nielsen sungiusaasorussagatsigit. Ii. Ersataaterujussuarpagut. Isiginnaarluarisi. Nå, tassa taekwondomi misiliisussaavugut, kisianni misiliinnginnitsinni immikkut tamassi akisassaqarpusi. Tassa taekwondomi assigiinngitsunik malittarisassaqartarpoq. Tamassilu assigiinngitsumik sungiusariaaseqartarlusi. Illit aamma immikkut sungiusariaaseqarputit tullimik taaneqartartumik. Tassani suna pingaarnertut Immaqa pingasut suut taakkartorsinnaavigit? Tulerpartussaanik pingaaruteqangaatsiarpoq tassa teknikki aalajangersimasoq eqqortumik alanngaarsinnaanissai. Taava aamma formi eksplosiviungaatsiartumik formi takutissinnaanissaa, taakku periuseq takuneqarusuttarami ipittumik periuseq takutinnissaa qanoruna ipittumik taaneqartartumik takuneqarusuttarami. Taava aamma balance, tukersinerit ipittut aamma standardi qanoruna aalajangersimasuungaatsiartussaagami. Timi aalajangersimaffaarattumik ilissinnissaa tassami. Ja. All right. Torrak. Taava illit frikampimi sungiusaasuusarputit. Suut pingasut pingaarnertut taakkartorsinnaavigit tassani? Frikamp tassa imaappoq soorlu tilluinnartarluni tukkaanertarpoq inuit marluk unammisarput. Tassani pingaaruteqartorujussuuvoq immaqa eqqarsartariaatsik aamma nukittunissaq, anisinngujuinnissaq. Tassani uanga pingaartittorujussuusarpara aamma qasujaassuseq. Unamminerup nalaani qasunarsinnaasarami annersinnaasarami kisianni nakkaannarnaveersaarlutik. Tassani aamma eqqarsartariaatsik nukkassartarput. Immaqa taanna annertunerpaamik eqqaasinnaavara. Kisianni soorunami aamma timikkut nukittunissarput soorlu sukkassuseq, nukittussuseq, peqaassuseq assigiinngitsunik. Tassani pingaaruteqartorujussuuvoq kampi. Torrak. Uanga nukikkanik aamma pasippat. Illimmi tassa sungiusaasuunikuuvutit, tassa ukiorpassuit aamma taekwondortarnikuuvutit, misilittagaqangaatsiarlutit. Illit taekwondo iluani silarsuaani pingaarnertut suut eqqaarusussinnaavigit? Pingaarnertut taasinnaasakka timersuutinik ataqqinnissuseqaat, sungiusaasunut ataqqinnissuseqaat, aamma sungiusaqartunut ataqqinnissuseqaat. Taakkua malissinnaagukkit sumorujussuaq killissinnaavutit. Torrak. Tassa massakkut taekwondorluta misiliilerpugut. Pissanganaq. Ila. Ja, Daniel, sutilerpitigut? Maannakkut kampi iserfigissavarput, tassa takutilaassavakka tilluinerit taava tukkaanerit qanoq atorneqarsinnaanersut. Tilluinerit nalinginnaasumik tulleriit marluinnaat atorneqarsinnaapput. Taava tukersineq nanginnertalerlugu. Taava taakku misilittalaat. Yes. Ukumi uku atortusi suusut? Tilluuteqarpunga 10 ounce, tassa størrelse 10, taava Velcro tallit taamatut atortarpagut. Taava nalinginnaasumik kanaarnaveeqquteqartarpugut, taava aamma isikkanut illersuutit soorlu imaattut kisianni isikkanertut. Taava kigutinik illersuutit, taava angutinik issoornaveeqqut taamatut. Unamminerni aamma atortartut. Unamminerni atortartut. Ja, hjelmerlu. Yes, pissanganaq. Issus. Ja. Massakkut tilluinerit marluk misilissavagut nalinginnaasumik afstandeqartartut tungasilaartarpugut niu atortaratsigit. Taava pississaartarpugut. Taava siumut aallariaraangatta en, to. Tilluuttartut assigisorujussuuaat. Taava tassa siumut aallarluta. Taava tullia tukkaanertai. Saarlermut tukersiniaraangatta nalinginnaasumik niu imaalisarput. Taava pissittaarujoortarpugut. Taava ima immiuqqangatatiginnaavillugu kampimi. Taava tukkaasarpoq. Taava uteqqittarpoq. Nå, Wow. Nå, siulliulerpit? Ja. Okay. Yes, taava siullermik inissisimanissat niaqoq illersortuaannassavat, qaqugukkulluunniit tukertissinnaavutit imaluunniit tillutsillutit. Taava nalinginnaasumik Saarleq siumut oqqalaartarparput naatsorsorniarlugu ungasissusaa qanoq ungasitsiginersoq. Taavalu illua una ilerleq qummoorlugu. Nå, okay. Taava tukerseriasaassappat maanna assersinnaaniassagakku. Sukavut taanna, sukavut. Illersorpoq. Okay. Yes. Illersorpoq. Yeah. Taava? Taava tilluinerit siulliit misileriarutsigit, kampissaguit pissitsaartussaavutit. Taava kimmittaqattaarlugu. Taava tilluileruit siumuutigalutit Saarlermik. Taava, ja, taava inorlu. Okay. Yes. Taava tulleriisiinnarlugit. Qaamaanaavissatut. Taava uteqqippunga. Ja. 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 Imaluunniit. Aa, aasiit. Yes. Tukkaaneq misissuiuk aamma. Hæ? Tukkaanertai. Uumi eqqorniarsarinnassaaq. Aa, ja. Isikka imaat. Toqqaannartoq. Direkte. Aa. Toqqaannartumik. Okay. Kusanaq. Ai. Taava imaaliorluinnassaaq, imaluunniit. Aa. Taava inissisimaniaannarlutik. Aa, naqqanippassaanngikkunik. Taliteeqqamallugit. Aa, aappaassarlugu, yes. Baa. Forsvarsposition. Taava aappaa. Tunorlinngoriarlugu. Ai, taava tikkukinnerulaarpoq. Ai, ja. Perfekt. Okay. Perfekt. Ai, ja. Yes. Taava arlaat massakkut alla. Maali. Maali. 360 grader. Taanna takutilerpat. 360. Aa, takutissava. Aa. Aa, ja. Nå, suugu. Imaattoq, kaa allannerugamik en hel. Ai. Aa, taama. Ai, oh my God. Ja! Maani tassa taekwondortartunngorniarpoq. Tassa. Pissinnertalernagu immaqa. Kusanaq. Yeah! Tulliani kuukkakaaluikka ajornanngitsoq. Kisianni taava aappaa aamma. Ja, kisianni nalunarneruvoq. Nalunarneruvoq saamik nalunarneruvoq. Talerpiusimagami saamik nalunarneruvoq. Suu. Pissinnertaa ajornanngitsuararsuuvoq taanna ilikkaraanni kaavinnissaa niupaarlaatiinnartarami. Taava pissinnertaqassagaluarpat aqqillisillugu. Niut una sinnilaarlugu maani. Sinnilaarlugu taava paarlaatiinnassavat. Taava sukkatsikkaangami roterernerani oqitsuaranngitsoq. Oo, pikkorissaa. Aamma misilissinnaavunga immaqa taamaasilluni. Tupappunga. Ja, ersinarsiariusaarputit. Katuan. Oo. Tukerusun. Wow. Ja, ja. Naammanna. World Classic impressertarput. Aamma. En, to, tre. Yes! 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 Okay. Aamma. Saarlak tunorlak, saarlak tunorlak. Aa, saarlak tunorlak. Uanga numinga aallartittunga ilaa. Aa. Okay. Yes. Yes. Saarlak tunorlak. Yes. Yes. Naa. Yes. Okay. Yes. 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 Kusanaq. Okay. Ja! Nuann! Nå, taekwondoerpugut. Ja. Yes, taekwondo nuanneqaaq assut, timersuut taanna soorlu soqutiginarsinnaasoq arlaatigut aallutilaassillugu. Kisianni naluara uanga piukkunnarnerpaanerlunga. Soorlu. Immaqa uanga kampsportiuallaartunerpallaanngilanga. Kisianni tassa ajunngilaq, nuanneqaaq. Aallaamanaq, soorlu. Wow, taamatut misiginarpoq. Assut. Tassa taanna timersuut taamatut nalilerusuppara. Naak uanga imminut tulluartinnerpaanngikkaluarlunga. Suu. Tassa uanga taekwondo, ingammik una qanormaa kampsport. Imaluunniit qanormaa frikamp. Imaallunga aallaqqaammut sajuleraluarpunga soorlu pissangaasallunga kisianni aamma adrenaliniga takkulluni soorlu taamatut massakkulluunniit eqqaaginnarlugu nuanninaaruloorpara. Taavalu ja, soorlu ilumoortumik piviusumik nuannaaruloorpara. Misigalunga aamma soorlu aniasitsinartoq timikkuttarnikkullu. Ja. Nuann. Ilikkarnerorusunnarpoq. Nuann. Paasisaqarnarsuataarpoq teknikkinut tunngasunik assorujorujussuaq. Taekwondo uannut. Ja. Siunertaa torrageqaara assorujussuaq. Aamma una eqqarsartaatsimut tunngasoq taava ataqqinninnissamut tunngasut assorsuaq torragivakka. Kisianni uanga timinnut qanoq tulluartigiva. Uannut timersornikkut qanoq tulluartigiva. Asuki. Tulliani sussanersumik takoqqaalaarlunga immaqa. Aalajangissuuvoq. Larsi, taakkua misiliisut illit qanoq isumaqarfigivit? Assut, aatsaat misiliisutut piginnaaneqalaarpakka, ingammik tukkaagami aamma motorikkiginaarpakka uku. Amerlasuut ajornerusartagut seeqqut kimmilluunniit kivilaaginnarnera rotationit teknikki tungaatigut aatsaat misiliisutut kusananaarpoq. Kisianni unammiaraluarunik. Daniel, kampit tungaatigut illit qanoq isumaqarpit? Malunnarpoq tamarmik assigiinngitsorujussuusut kisianni tassami pikkoriffiit aamma takulluarneqarsinnaavoq. Aamma aatsaat misiliisut pikkorinaarsuarpakka uanga. Ilimagisanni pikkorinnerujussuupput. Taava uanga tassami tungaatigut torragersuarpakka. Illit? Uanga taava pikkorinaarpakka. Aatsaat misiliillutik taama pikkoritsigimmata. Aamma nuannisarpaseqaat taanna pingaaruteqarpoq. Assut. Kisianni aamma qujanaqaaq unammiartoqatiginnginnatsigit ajorsarsimassagaluarput. Ja. Aamma maligeqqasippaat qanoq qasunarsiinnaatsiinersoq. Ja. Taavalu una sivikitsuaraalluni taava immaqa kondition tungaatigut pitianerpaavallaarnavianngilaq unammissagaanni. Uanga ullumikkut qujanaq. Uanga qujanaq. Yes. Qanormaa uanga. Ha, ha. Wow! Naa, assut kisianni naarsersuataarpunga. Uangalu. Timersunngivinnermik tukkarujussuarnermut periusaartut. Ja. Maali taekwondortalissanerluni. Ilumoortoq. Pissanganaq. Kisianni nuannaralugu nuannerpaserujorujussuarpoq. Assut. Aamma paasivara imaallaat soorlu tullerneq aamma frikampi immikkut timersuutaasut taekwondop iluani. Ja. Taekwondop nuannerpaseqaaq. Assut. Ja. Nå, tassa Inuushow. Inuushow TV. Tamaanga killeqarallarpoq. Ja. Imaallaat aamma Sisimiormiutut oqalulaarpugut, suu. Suu. Aamma una Kujataarmiut aamma oqalulaarpugut imaallaat. Uanga, usimi, ja. Ajunngilaq, nuanneqaaq imaattukkut, taakku, taava taekwondo. Tulliani takuliuk. Ja. Bye.